Hey, yeah, ladies and gentlemen, this is your boss entertainment, and today too we are. No just sit Africa talk say you no dey find work o. But you people wey you say una dey find work for Africa, wey so una wan travel go Europe, see work wey e dey for you. Very interesting job. My Nigeria friends, Ghanaian, Kenya, Ivory Coast, why una $50,000 wey dey top for only 1 month. 50,000 US dollar for the job. Work wey dey Dubai, wey dem dey talk say make men wey woman born dem, make dem go find that work. So like if una dey go do, you go go death and birth registry, you go go register yourself. After that, you go write your own autobiography. I no go survive. I no go survive o. You wey say you get juju, you get charm, abeg make una go Dubai. Dubai. This work, Agradaa sef dey run away. Obi, e dey run away. Obofour say see this work, e shout. Why? Why? So make una go try. Na after una don try this, so abeg. Assurance say una dey go work, dey return back na 0%. But money dey, money dey. So if una wan make money this year, 2023, where everywhere don hot, man, tell your parents, tell your family say una dey go work. If una go return or una no go return, na your own matter o. I got the advice from you. This evening you will die.